Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve daꞈ jaˇ bon biˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, teˇ nyi ma te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December pa 22 nyi, shinˉ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 5 leh 6. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka nehˉ 5 leh 6. Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ nyi leh k'oˆ ve, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ haˆ yaꞈ la-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve aˉ hk'aw lo g'a haˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍkehˇ haˆ haˆ yaꞈ la leh, ha lehˬ ha k'a yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ. Ponˬ taˉ ve November ha pa maˇ peuˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, December ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Sweet December tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh, Merry Christmas and Happy New Year k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ gu hehnˇ laˬ ve yoˬ. Chi hk'e te gu hehnˇ k'o, awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ kehˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ, hpu shi ca ve taˇ kaˍ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ ve yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a zuhˇ feu g'a tuˬ awˬ pon, hk'a biˇ te tawˆ leh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chi htaꞈ November ha pa htaˇ kaꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh g'aˇ hteꞈ feu k'ai leh, Christmas htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Christmas gaˬ la laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ chi te tuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ gu law chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ kehˉ gu law hehnˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve hpu shi ca ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve supermarket teˇ hpaˍ, plaza teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi-a ve k'o, ponˬ laˬ htaˇ hawˉ maˇ tawˆ-e ve, maˇ hawˉ peuˬ-a ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ promotion te ve k'oˆ k'o, discount chaˆ, discount piˇ ve k'oˆ k'o, teˇ maˬ vuiˬ-a k'o nyiˇ maˬ g'a ve, mehˆ k'o 30%, 50% awˬ hpfuhˇ yawˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ te leh g'aˇ hteꞈ awˬ hpfuhˇ yuˬ ce-a leh hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ tcuh huˉ kuiˬ tcuh lonˉ yehˬ lonˉ plaza teˇ hpaˍ, market teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyi k'o, chaw awˬ moˍ lonˉ beuˆ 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 cehˬ daꞈ ve awˬ lawn k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo heuˆ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hawˉ heuˆ jaˇ Christmas chi k'o, ngaˬ hui maˇ miˬ kaꞈ chi hk'e te ve hk'a shuˍ, Htaiˇ miˬ kaꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o chi mawˇ hpfuhˇ ce la ve le. Christmas maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ca jaˇ nyi-a ve mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ maˇ g'a hk'aˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Christmas gaˬ la k'o lehˬ, teˇ hkuˇ ce la ve k'oˆ k'o ca nyi k'o le, yawˇ discount piˇ-a laˇ ve teˇ hpaˍ ca k'awꞈ nyi leh vuiˬ heuˆ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh heuˆ jaˇ ve chi pa taw, oˇ ve a kaꞈ ha lehˬ ve, Christmas gaˬ la k'o ha lehˬ k'o, oˇ ve mawˇ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve mawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teˇ hkuˇ teˇ hkuˇ yawˇ leh g'a ve ha lehˬ jaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ha lehˬ jaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ chi ve Christmas htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Christmas htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Christmas pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, mvuhˇ kaˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve pawehˇ hpehꞈ chehˇ ve law le. Paw nyi awˬ te ve, paw nyi yaˇ ehˉ awˬ hk'aw le k'o, paw nyi yaˇ ehˉ awˬ shuˍ shaꞈ leh aˉ hk'aw tehˉ-oˬ k'oˆ ve hk'e le naˉ, Christmas awˬ te ve yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paˇ. Aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve Christmas teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ ve yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ gu leh haꞈ yuˬ taˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Eˇliˇsaˍbehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka nehˉ 5 te leh 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ pa awˬ Zaˍhkaˍriˆ paw hkuˇ le, Aˍbiˇyaˇ awˬ moˍ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, paw hkuˇ hpehꞈ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ Eˇliˇsaˍbehˆ hpehꞈ ve, heuˆ daꞈ ve kaꞈ mawˇ chaw mawˇ kaꞈ hpehꞈ laˇ-oˬ, yaˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ hk'awꞈ Zaˍhkaˍriˆ yawˇ paw hkuˇ tuˉ tanˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˇ leh bon yehˬ hk'aw lo htaˇ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la ve, nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw tuˬ ve mehˬ, yawˇ htaꞈ Yoˇhanˬ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ maˇ yonˍ ve pa taw tawˇ maˇ yaw puiˉ ve k'o, chaw mawˇ ma hpehꞈ ve Eˇliˇsaˍbehˆ geh yaˇ hu-a ve paw, yaˇ ehˉ chi ve chi paw la k'o, Yoˇhanˬ g'a meh piˇ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, yaˇ miˇ ma htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ-a ve hk'e le. Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ paw la ve yaˇ ehˉ chi G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ tuˬ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Eˇliˇsaˍbehˆ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma haꞈ yuˬ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ geh lo Maˍriˆ ca guiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ chi, Maˍriˆ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan ve k'oˆ ve, Eˇliˇsaˍbehˆ paw tuˬ ve chi awˬ Yoˇhanˬ hpehꞈ ve, Maˍriˆ paw tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh Eˇliˇsaˍbehˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui chi haꞈ yuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ taˍ ve le k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'oˆ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ taˍ ve, chi ve lehˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ mawˇ la kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ nyi ma maˇ luˬ le. G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ pa taw, Zaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ paw la ve. Oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'o, yaˇ miˇ haˉ Maˍriˆ hpehꞈ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 26 tehꞈ 38 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Maˍriˆ ve awˬ lawn kaꞈ, yeˬ chi December ha pa loꞈ la htaˇ teˇ shawˉ naꞈ k'oˆ aˉ ve pa taw ngaˬ awˬ lawn chi htaꞈ chi ma ma maˇ k'oˆ. Yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha awˬ pon yehˇ hk'eun hk'a shuˍ-ehˍ yawˇ shawˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Maˍriˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chaw nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 36 leh 38 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, prophet ma Aˍnaˆ k'oˆ a law le. Ehˉnaˍ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, Ehˉnaˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍnaˆ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Yawˇ chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve awˬ hpawˇ geh suhˍ hk'awꞈ ceh g'a chehˇ taˍ ve, heuˆ daꞈ ve suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ a taˉ awˬ hpawˇ suh piˇ lawˬ leh, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ caweh te leh mehˇchawˇma te leh a shaꞈ 84 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le, teˇ nyi le bon yehˬ k'ai ve, caˇ tuˬ ce ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve leh, Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ law leh, dawˇ law taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ 2:36 leh 38 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo Aˍnaˆ tehꞈ meh ve, Ehˉnaˍ tehꞈ meh ve, yawˇ dawˇ law taˉ ve chi lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 36 te leh 38 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Aˍsaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ le, Hpaˍnuˍeˍlaˆ ve yaˇ miˇ Aˍnaˆ meh ve tcuh kaˍ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ mawˇ jaˇ peuˬ. Yawˇ awˬ hpawˇ hk'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hpawˇ geh suhˍ hk'awꞈ ceh tiˉ g'a chehˇ leh, 84 hk'awꞈ hk'a gaˬ mehˇchawˇma hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ leh, tanˇ hkuinˇ tanˇ vaˇ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yaˇ ehˉ oˇ ve awˬ lawn yawˇ k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ k'ai ve, yawˇ hiˉ nyi biˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hiˉ nyi biˇ htaˇ awˬ g'uiˬ meuˇ shawˍ piˇ leh yuˬ k'ai htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ ma Aˍnaˆ kaꞈ mawˬ a ve, Aˍnaˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw laˇ-oˬ naˉ, yaˇ ehˉ ve awˬ lawn chi hto piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law chehˇ ve chaw awˬ pon k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi hk'awꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇsaˍbehˆ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ ve tiˉ k'o, maˇ sha naˉ. Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, hawˇ ve, awˬ vuiˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, hk'aˬ hk'e ve cawˬ haˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ a yaˇ piˇ, nyi ma hk'aw ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍriˆ hk'a shuˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, Aˍnaˆ hk'a shuˍ shuˍ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ ve bon heuˆ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te chehˇ leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 5 leh 6, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ Saˍkehˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ leh Yeˍsuˆ laˬ ve yaꞈ k'aw lo lawˬ haˍ ve, hpaˉ leuˬ cehˬ teˇ cehˬ hk'oˆ ca taˆ leh ca taˆ nyi a ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ gaˬ la ve, Saˍkehˇ-oˬ k'oˆ ve, haˆ yaꞈ la yaꞈ puiˉ ngaˬ nawˬ geh g'a haˉ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ le. Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo gaˬ la htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ nyi leh k'oˆ ve, chiˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi k'oˆ k'o, Saˍkehˇ chi nawˇ suhˉ cehˬ hk'oˆ chehˇ-oˬ ve le, chiˇ nyi leh k'oˆ ve, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ haˆ yaꞈ la-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve aˉ hk'aw lo g'a haˉ tuˬ yoˬ. Haˆ yaꞈ la nawˬ geh haˉ te ve mehˍ yaꞈ puiˉ k'oˆ piˇ laˇ. Saˍkehˇ chi kaꞈ haˆ haˆ g'uiˇ yaꞈ la Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ ve Eˇliˇsaˍbehˆ hui, Maˍriˆ hui, Aˍnaˆ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hiˉ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Saˍkehˇ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'aw lo Saˍkehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma haꞈ yuˬ le. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve, warmly welcome le. lehˬ heuˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve hk'aw ha lehˬ hk'a haꞈ yuˬ laˇ ve mehˬ, ha laˬ mehˬ, ha guiˇ laˇ mehˬ, ha caˇ laˇ mehˬ, hk'a dehꞈ gu taˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, hti caˇ hti dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ ve, awˬ bon chaw kaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca haˉ la tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo laˬ leh, laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ hk'a haꞈ yuˬ g'a laˇ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh haꞈ yuˬ la ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te awˬ hoꞈ ha hpeuꞈ maw tuˬ le. I jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ leh ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ taˇ leuˇ. Nawˬ ve yehˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma lehˬ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ laˬ ve htaꞈ nawˬ taˇ ha lehˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw, nawˬ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve chaw laˬ k'o, nawˬ taˇ hpehꞈ bawˬ. Oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve yehˬ hk'aw lo shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve awˬ chawˇ paˇ hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ ceh nawˬ htaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ g'a ve chaw ceh nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon te k'o, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te laˇ maˇ g'a. Teꞈ chiˉ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Nawˬ geh cawˬ ve htaꞈ awˬ bon htaꞈ caˇ lawˬ yuˬ la ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ geh lo laˬ k'o, nawˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ. Nawˬ lehˬ oˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ chi hk'e te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ te le. Saˍkehˇ tu huˉ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ htaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ ceˇ. Hk'a maˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍkehˇ ve yehˬ hk'aw gaˬ la htaˇ, ngaˬ ve mawˇ yoˬ, ngaˬ ve, ngaˬ ve ceh tiˉ k'oˆ a ve haꞈ shaˉ taˍ ve, ngaˬ ve k'oˆ leh haꞈ shaˉ ve maˇ jaˇ ve Saˍkehˇ caˇ maˇ peuˬ. Yawˇ teˇ co-e mehˆ yawˇ teˇ chi co-e kaꞈ caˇ maˇ peuˬ ve mawˇ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ a. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ a le. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ pehˬ piˇ a. Yuˇ g'aꞈ yehˇ piˇ, yuˇ g'aꞈ caˇ piˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve, chi hk'e te taˍ ve Saˍkehˇ kaꞈ yawˇ ve yawˇ geh lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ yuˬ tawˆ shu aꞈ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma le, maˇ hkawˇ k'o te chaˍ jaˇ-oˬ ve le, nehˆ naw jaˇ-oˬ ve teˇ maˬ chaw, Saˍkehˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh lo laˬ htaˇ Saˍkehˇ lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ lehˬ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve ponˬ laˬ htaˇ yawˇ chaw hpoˆ aꞈ teˇ hkoˇ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yawˇ piˇ poˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ peuˬ ve k'o, awˇ pon ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma ve tawˇ hkawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, shu ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ nawˬ yuˬ a k'o, nawˬ awˇ hkeh g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, hk'awˇ a k'o naˉ, awˇ pon awˇ pon g'a hk'awꞈ piˇ tuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ, nuˇ k'o ngaˇ, nuˇ teˇ hkeh yuˬ a k'o ngaˇ hkeh g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ a ve. K'o Saˍkehˇ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, te haˉ te biˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ k'o, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo shu mawˇ maˇ g'a yuˬ k'oˆ a ve, ngaˬ yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ haˉ ve chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e ngaˬ yawˇ htaꞈ awˇ hkeh k'awꞈ piˇ a, teˇ pun yuˬ a k'o ngaˬ awˇ pon shaiˍ piˇ a. Oˇ ve chaw yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ yuˬ tuˬ ve le? Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh g'a haꞈ yuˬ ve. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ te leh haꞈ yuˬ ve chi awˬ lawn maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ pa taw chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ g'aꞈ te. Nawˬ lawˬ hkawˉ cawˇ ve chaw k'o nawˬ lawˬ hkawˉ piˇ le. Lawˬ hkawˉ cawˇ ve chaw k'o lawˬ hkawˉ piˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ hpawˇ lo awˉ lawˉ peuˬ g'a taˍ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍkehˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le le, na sha jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ka naˉ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ. Saˍkehˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ mehˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yawˇ kaꞈ yawˇ htawˇ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ g'a caˇ ve, oˇ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve geh lo G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ paˇ laˬ ve chi hk'aw lo g'a mawˬ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ laˬ leh te la ve kanˉ nawˬ awˬ hk'aw biˇ la ve, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ lawˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ k'o, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ k'ai-oˬ kaꞈ, hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ-oˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ Saˍkehˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ-a veuˬ. Saˍkehˇ awˬ hk'a leh piˇ tawˆ-e ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te ha lehˬ ve pyawˬ ve Christmas hpehꞈ g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ Jawˇmawˇ ve chehˇ kuiˬ lo piˇ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hk'a shuˍ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ leh, nyi December pa 22 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw loꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ, ngaˬ hui te tuˬ ve maˇ loˍ, haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve law. G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ g'a ve, chi miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ sheˉ lai ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpaˍ jiˆ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ te sheh k'ai laˇ tuˬ ve, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ Christmas pawehˇ te leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te leh meuˇ hk'a gaˬ te g'a tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, shaˍ kehˉ hk'a shuˍ shuˍ nyi ma pa leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ g'a ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi chehˇ ha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˬ. G'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ yanˇ peuˬ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ ngaˬ hui nyi ma sha tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ shawˍ leh G'uiˬsha geh lo k'ai tuˬ, bon lawˬ tuˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to maˇ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shu htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve g'a kaˇ, shehˍ hk'aw kuiˬ htaꞈ gu taˍ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui k'a muiˬ leh k'oˆ ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ, la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ htawˇ gawˬ leh ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ yawˇ hui k'a muiˬ ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, yaꞈ nyi paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ, la tuˬ yoˬ. nyi ma taˇ luˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, yaꞈ nyi paw la peuˬ. Miˬguiˬ yawˇ hk'aw lo hpehꞈ ve, yawˇ lawˬ kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˉ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ